Hadis na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sii ko kiyapatay o tig iyan minsan na so Jafar a kataya a ading tano. Na siyogo iyan so manga sahaba. Manga sahaba na witi niyo sa panganangkan so pamilya a giyangkanan a manga taw a Samanaya na giyangkaya timotimo tano na isa ini a sowas sii ko dawla. Aya bo giyangkaya timotimo tano na sabap ko pangangawid tano sangkaya pagari tano na sogoan o agama so kapagisaisa nago kapamagogopa. Di sabap a miyakapiyapiya limo. Aya bo iniyan rktano o Allahu Ta'ala na simba so atoa sii ko Allahu Ta'ala. Na isa ini a manga simba sii ko Allahu Ta'ala. Na giyoto i sabap a maniyat tano. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, manga ari akn nago manga wata akn sii ko agama. So kiyaadna rktano o Allahu Ta'ala na kna ba tano piyagaplayan sii ko Allah ba tano mabaloy a manga Muslim. Kna ba tano piyagaplayan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa a limo na gagaw rktano o Allah, gagaw rktano o Allahu Ta'ala a miyabaloy tano a manga Muslim. Apiya i kargn a kapkhaoyag tano sangkaya doniya na sakop. Sakop bo a kaoyagoyag sangkaya doniya. Aya miyaaloy na so salongan sa alongan a maori na sanggibo ragon sii sangkaya doniya. Na aya kiyakointa on o manga bright, so manga scientist na dowa-dowa ka minutos, dowa-dowa ka minutos ago midiya a ikakadn tano sangkaya doniya. Oto, miyakaito-ito a oras. Na giyanan so doniya a miyakaito-ito a ikakadn tano ron. Na giyanan i pnamanamaran tano kagiya so sabaad ka so doniya na miyaaloy, go ta tig o Allah, go ta tig iyan a fala taghurrannakumul hayatud dunya. Mafhum? Na tig o Allahu Ta'ala a so doniya na miyakaito-ito a plimpangn tano niyan. Oto. Plimpangn tano o doniya. Na aya pnamanamaran tano na di tano malimpang o doniya, di tano niyan makowa sii ko btad tano. Na angkaino, na masakit manga ari akn nago manga pagari akn sii ko agama. Na giya miyaaloy a so langolangowan o kadn o Allahu Ta'ala na ptay. Oto, ptay. Ana miyakasakisakit angka miyakaito-ito a kaoyagoyag. Kiyargrgn angka sangkaya doniya, ka da ka sii makadiya, da ka makatamok, pobre ka, na ptay ka pn, na kargrgn angka pn. Allahu Akbar, miyakasakisakit. Na ino kargrgn i ka sii, isa ra a gagalbkn ka so soasoat ka sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ka mapd sii sangkoto a manga taw a makapsdi. Na ino kan miyatay ka na pkasold ka sii ko sorga na adn a poon a di na kaposan. Okay. Oto i pnamaran tano. Ka so aki so kapakatamok na katharo o Allahu Ta'ala, dowa nan. Inadn iyan so maporo nago so mababa. Ka arap o Allahu Ta'ala sa so mababa, i so pangni o mababa, na di miraot sii ko Allahu Ta'ala ka miraot sii ko maporo. Antonaa i maana oto? Pobre nago mayaman. Oto, pobre nago mayaman. Di tano khatgl. Na angkaino, na opama ka khatgl so kapakatamok a khakowa a bagr, na so aki so manga libor na di tano ron makato ka phamakakna sa 150 kilos. 200 ka kilo na pkhakna iran. Oto, miyamakabagbagr. Ikadowa, na opama ka khakowa a kapasang, na di tano makatono ko manga attorney. Ka siran na so bibid na mapakatanor iran. Na ino oto? Oto. Di khakowa ko kapasang i langowan taman san. Ka opama ka khakowa na manga engineer na banda langon a engineer na milyonaryo. Na pamakin'g kano kono. Miyakadakdakl a miyakadala i tamok a da dn a ba niyan. Da, kna ba attorney, kna ba engineer, kna ba langowan taman san a ba niyan miyapasad ka da. Na giyoto i karina sa so Allahu Ta'ala na ipgay sa tamok. Skaniyan i pgay sa tamok. Ogaid na skaniyan mambo i pkhakowa ko tamok. Mgay sa kadato, nago skaniyan i pkhakowa sa kadato. Na giyoto i pnamaran tano a giyangkai a kaoyagoyag tano. Na andamanaya i di tano mapd sii sa anak kalimpangan. Kalimpangan, o ba tano malimpang o doniya. Oto. Ka so manga taw a pagologn sii ko naraka Jahannam na piyakipanotol o Allahu Ta'ala. Na palapala iran miyagneg so lagid a katharo, ogaid na da iran paratiyaya. Antonaa? Aya katharo o Allahu Ta'ala na oto a tig iyan a, Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Hatta idha ja'uha futihat abwabuha. Sadaqallahul Azim. Amay ko phrada so manga taw. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Amay ko phrada so manga taw a pagologn sii ko naraka jahannam. Katii. Na tharoon a giyangkoto a malaikat sii ko naraka. Tig iyan a, wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Hay manga taw kano, ino kano ai? Ba niyo da maneg so ped rekano a di niyan rekano di pamagosayin so ayat o Allah nago so masa imanto a katatalingoma. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha. O, ipagiza ini. Ipagiza o malaikat a pakakikibirn o Allahu Ta'ala sii ko paitaw ko naraka jahannam. Pagiza iyan on. Lagid ai. Lagid o ta kabasa ko a, da dn a ba sii pakalepas a adn a niyawa niyan. Ba dn i makatondotondog. Isa a inibgay o Allahu Ta'ala ilmo. Na ino akn rkano a tig o Allah, inadn so kapatay. Inadn so kaoyagoyag nago so kapatay ka itpng akn antaa so manga taw a manga lalantas i pamikiran. Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Itpng akn o antaa i pnggogolawla sa manga pipiya. Katii, lagid ai. Ngaya kiyatimotimo tano ai na pantag sangkaya babay tano a midod sa di maolo Subhanahu wa Ta'ala. Giya kiyatimo tano. Na giya mambo i pakipamanothol o Allahu Ta'ala. So manga taw a pakaridin a pangologn sii ko naraka jahannam na ipagiza on o malaikat ko naraka. Ino ai, miyaneg iyo a giya. Na antonaa i tharoon o manga taw? Kagiya sii sa doniya na khapakay a di ka di mamrak. Khapakay a tharoon a kagiya giya. Ogaid na sa alongan a maori na da dn a ba tano ron maptharo a ba di makapoon sii ko anggawta a so piyor a miyanggalbk ka na aya nga di maptharo. Lagid ai. Antonaa oto? Na tharoon o manga taw a mapaparada. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu bala walakin haqqat kalimatul adhabi alal kafirin. Ngkaino da mapoon? Qalu bala walakin haqqat. Ngkaino da a tig iran, miyaneg ami. Miyaneg ami, walakin haqqat kalimatul adhabi alal kafirin. Na da mi paratiyaya sa giyangkaya miyapd kami sangkaya manga taw a manga kapir. Lagid anan i pnanggilaan tano. Lagid manga Muslim tano. Inimbawata tano na Muslim. Inikalimo tano o Allahu Ta'ala, kna ba tano piyagaplayan ko Allah na miyabaloy tano a Muslim. Lagid i pnamaran tano o ba sii ko kapatay tano na miyapd tano ko manga kapir. Allahu Akbar. Kna di masakit. Na antonaa i tharoon o malaikat sii ko naraka? A giyangkoto a tiyago ron o Allahu Ta'ala a malaikat na da dn a ba on inipsik o Allahu Ta'ala a gagaw a indn ko tikap. Da dn. Ka sabo sa order o Allahu Ta'ala na aya on, aya niyan di manggalbk. Na antonaa i tharoon o malaikat? Na tig iyan a, "Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, fabi'sa maswal mutakabbirin." Kaoto. Na. Qila udkhulu abwaba jahannam. Na kagiya miyaneg iyo na da niyo paratiyaya. Na imanto na pagolog kano ko naraka jahannam sa dayon, sa dayon. Mutakabbirin. Kagiya nan a tig o Allah i domadait rkano a darpa iyo. Giyanan i pnanggilaan tano. Ino ai. Ino ai a miyakabgbg ako pn na kataya di ipakipamanothol o Allah so mapnggolawla. Ko onaan pn o da mitalingoma. Allahu Akbar. Giyanan. Pngangabida tano so manga ginawa tano. O ba tano mapd sangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, o ba kano malimpang o doniya. Allah. Fala taghurrannakumul hayatad dunya. O ba kano malimpang ko di kaplilimpang o doniya. Ka manga oripn o Allahu Ta'ala, so doniya na sadak, miyakaitoito. Langolangon tano i pd a korona i. Di tano di pamagay ko na ginawa tano, kagiya palapalaya tano mapapadalm sangkai a doniya, na kna ba inisapar so kakawiyagan. Kna ba inisapar so kakawiyagan. Ogaid na aya katharo o Allahu Ta'ala, na oriyan o katoon iyan ko limo. Oto. Fadlillah. Anda dn i kapakapasad iyo sambayang a tig o Allahu Ta'ala na pora-pora kano. Isa a tafsir o manga ulama, na kna ba so kawiyagan. Ka giyoto so iman. Ogaid na kagiya sangkoto a sopat ago ayat. Na anda dn i kapakapasad iyo a tig o Allahu Ta'ala, fadlillah, na wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na tadmtadmi niyo so Allahu Ta'ala sa miyakadakdakl. Oto. Na tig o Allah i kapakapasad iyo sambayang na pora-pora kano o di opa, na babanogan iyo so rizki, limo. Na initafsir o pd a manga ulama, na tig iran na giyoto so iman a pmbabanogan. Ogaid na malagid dn oto iman. Iman, nago so kapkawiyagan ka. Ka o da on sopat na giyangkoto a ayat o Allah, go ta tig iyan a wadhkurullah, oriyan o kapakapasad ka, pamakabatan o tafsira, Oriyan o kapakapasad ka kawiyagan sii ko doniya, na tadntadmi ngka so Allahu Ta'ala sa miyakadakdakl. Giyanan so Allahu Ta'ala. Kna ba ini isa pari ba tano di pkawiyagan. So manga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tanodan tano. Kaya kiyapakagnk iran dagang, gagalbk. Na sii ko kiyasogo o Nabi sa kapakitidawa. Na giyoto i kiyagagnk iran kakawiyagan. Giyoto i kiyada kiran. Anda i dowa Abu Bakar Siddiq. A sii ko kiyabaloy niyan a Amirul Mu'minin ko kiyapatay o Nabi. Na miyailay i Umar. Kinowa niyan so dagangan iyan a pndagang. Tig iyan a, "Ay, Abu Bakar, na anda ka ini so?" Na tig iyan a, "Soy ako ko kawiyagan akn." Oto. Soy ako ko dagang akn a kawiyagan akn a pndagang ako. Tig i Umar a, "Pto ka, ka pakiyoman ako sa Baitul Mal so sokay ngka." Lagid oto. Oto. Na sabap ko so manga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiyondog iran so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagid o Nabi, na aya mambo a iniyawid akal o Abu Bakar Siddiq, na andamanaya i da ba niyan misobra, na go andamanaya i kasowa niyan ko kiyanggalbk o Nabi sii ko agama. Na miyatay so Nabi na tiyondog o Abu Bakar. Miyatay mambo so Abu Bakar. Miyatay man na, so kiyapatay mambo o Abu Bakar Siddiq, na tiyondog o Amirul Mu'minin, na ipagigisa mambo o Umar, o antonaa i pinggalbk o Abu Bakar. Ino oto? Na tig iyan a giyangkoto a dowa kataw na miyaona sii ko sorga sa satiman a inokitan iran. Na o ba badn i giyangkaya katondog ako iran, na di akn siran matoon sii ko lalan ka salakaw ka okitan akn. Giyanan so manga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya di iran ipangadgn na giyangkoto a lalan o isa a miyakasorga kiran. Isa a lalan. Oto. Ka sii ko masa o kaoyagoyag o manga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kna ba iran di kontikonti sii na antaa i miyakalala i tamok. Antaa i miyakalala i tamok. Oto. Sakataw a sahaba a miyaneg iyan so katharo o Allahu Ta'ala, go tig iyan a, "Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Mapahom. Di niyo na tig o Allah makowa so maporo a pangkatan taman sa di niyo gaston so pkhababayaan iyo ko ginawa niyo. Sakataw a sahaba a midadanga o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakataw a sahaba. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, na sabap sa kna katharo o Allahu Ta'ala na giyangkaya lopa ka Kadnan ta a da bn a bda sa kaon, na saksi nga giya di bgay akn sii ko Allahu Ta'ala." Na antonaa i inisbag o Nabi? Tig iyan a, "Bgan ka sii ko manga talok rka." Satiman a katharo a maneg iran a poon sii ko Allahu Ta'ala a sogoan, golalan sii ko Nabi, na di iran imbgay sa sikan, minutos ka di iran inggalbkn. Oto, giyanan so manga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya di iran di kontikonti san na andamanaya i mala a mipakawit iran sii sa yawmul qiyamah. Oto, giyoto i di iran di kontikonti san sii ko masa a kaoyagoyag iran sii sangkai a doniya. Na giyoto mambo i kiyapodiya kiran o Allahu Ta'ala sa Qur'an a kiyababayaan siran o Allahu Ta'ala, na go kiyababayaan iran mambo so Allahu Ta'ala. Radiyallahu anhum wa radu. Giyanan. Na giyanan i di tano di sinandad a manga ginawa tano. Andamanaya sii ko oriyan o kapakatalingoma tano sa yawmul qiyamah. Andamanaya i kapakatalingoma tano ko manga kobor tano, ka giyanan i timoan sii ko amal. Na andamanaya i mala a manggalbk tano a para sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oto, miyaaloy i Nabi a tig iyan a so kapatay, "Al-mawtu babun kullu nasu dakhiluh." Aya miyaaloy i Nabi na so, a tig iyan, so kapatay na lagid o pintoan a palapalaya on pkaokit so manga manosiya. Oto, palaya on pkaokit. Na lagid palaya tano ron pkaokit so kapatay. Na aya bo kibolong tano ron, kirn tano ron, na andamanaya i kaadn rktano sa panagontaman sii ko kapnggalbka sii ko agama, golalan sii ko okit o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyanan bo, da okit. Da ba tano ron kirn. Ka opama ka kirn so kapatay. Opama ka kirn so kapatay, na da matay a presidente, da matay a bilyonaryo. Allahu Akbar. Di niyan kirn. Kagiya so Allahu Ta'ala na magatos ka porsyento na so katharo iyan na palapalaya i bnar. Da dn a ba tano ron, da dn a ba on di bnar. Oto. So mambo so langolangon o mapipikir tano ko okit a di tano di kakawiyagan. Langolangon. Ko haram na go so halal. Na sakataw a caretaker sa masgit a miyapanotol a giyangkoto a siyakit oto na aya bo galbk iyan na mabaloy sa masgit ka katib o imam, sala sogo o imam. Miyakaisa a alongan na miyataytay skaniyan o mos, miyakadowa gii dn a kakan. Na domiyapo ko liyawaw o masgit. Sangkoto a kitab na ngaran na Salim. Salim a giyangkoto a mikowan on. Kagiya ko domapo ko masgit, na miyailay niyan a giyangkoto a tolang a giyangkoto a sakataw a babay. Miyailay niyan a giyangkoto a tolang a giyangkoto a babay na kalalakaan. Na sabap sangkoto a kapatay niyan o mos, na somiyong skaniyan. Lagid o kaplalaka iyan na palaya na pangnngkn. Na kagiya ko matangl iyan na miyapikir iyan so Allah, pigilayn o Allahu Ta'ala. Di na giya i, da da ba rakn pigilay, na pigilayn ako o Allahu Ta'ala. Lominiyo na somiyo sa masgit na mipto sa walay. Sabap sangkoto a kiyabaling a giyangkoto a sakataw a mama. Na giyangkoto a walay na walay a sakataw a bago a taw. Sakataw a babay a kiwalay sangkoto a walay. Na kagiya ko maipos a giyangkoto a mama na tiyalaw niyan si ama iyan. Di na aya makolay na imanto na kabaya akn na mapangaroma ako. Na aya tig iyan a kabaya akn na giyangkoto a mama a somiyo sa masgit na aya kabaya. Inda tig iyan i kabaya. Na sabap sangkoto a kapetiya ko sa giyangkoto a sakataw a mama. Miga, na di mamimikiran sangkoto a miyasowa iyan. Na ba kiyataloan o imam, pinaliyo ka, tig iyan a ino, tig iyan a makawi. Ino nga tig o imam a, da dn petiya ko angkoto na bo dn a ba katamok o langowan o tamok. Oto. Da dn a tig iyan. Tig o imam a sakani matao. Oto. Sabap sangkoto a kiyataglaw o imam, miyagabdas. Na kagiya ko makawing skaniyan. Na miyamamala ka aya papantakan iyan na so walay a kiyailay niyan sa pangnngkn. Miyakadakl a pangnngkn. Na tig iyan a miyasokar ako, ka ito na bs i. Takino ba a giyangkoto a walay a kirk sa giyangkoto a tolang na so kirk on na ska ini kiyoda sa giyoto i manga pangaroma. Na sabap sangkoto a kiyatig iran iyan giyoto a Salim sii sangkoto a Haram. Na inibgay ron o Allahu Ta'ala na taman ko pangnngkn, taman ko kodn, taman ko walay, taman ko kirk on na inibgay ron o Allahu Ta'ala. Oto. Na mano oto? Giyanan so Allahu Ta'ala. Ay, mailay o Allahu Ta'ala sii giyoto na tito a miyagiklas sii ko walay, inikalk iyan so Allah. Na bo inibgay o Allahu Ta'ala a pangnngkn na kodn, walay, langon, palaya miyakowa, taman ko kirk, walay, miyakowa niyan. Oto. Sa giyoto i sabap a giyangkaya kapagintaw tano, kapagoyagoyag tano, na kontrol aya o Allahu Ta'ala. Da dn a ba tano ron kapasang. Go ta kabasa ko, a da dn a ba tano sii kapakagaga. Sa ba so pamikiran akn a ipkakowa. Di, pamimikiran kano, di kano di mamlano, tig o Allah. Na pamlano ko ska mambo na ipkakowa na sorga. Allahu Akbar. Giyanan. Wa makaru, go ta katharo o Allahu Ta'ala, di kano di mamlano, na pamlano ko ska mambo na ipkakowa na so plano akn. Na giyoto i sabap, manga ari akn, manga wata akn sii ko agama, na o pamatay tano bo, da dn a ba tano songowan. Na kna ba tano di pkaoyagan, kna ba tano di pagintaw sa piyor a kapagintaw. Ogaid na magintaw tano sa itompok tano so ginawa tano ago so pamilya tano sii ko agama, ka giyanan bo i kakakowa tano ko apta a kiyaanda rktano o Allahu Ta'ala sa doniya. Insha Allah, pririlai tano sa pangnin tano sii ko Allahu Subhanahu wa Ta'ala. A giya kiyatimotimo tano sii, na giya i katimotimo a rktano o Allahu Ta'ala sii ko sorga. Insha Allah. Dowa tano. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Hadis na so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sii ko kiyapatay o tig iyan a minsan na so Jafar a kataya alim tano. Na siyogo iyan so manga sahaba. Manga sahaba na mistiniyo sa pangnngkn so pamilya a giyangkanan a manga taw. Minsan na miyakatonan so nang kiyam, sa maana na giyangkaya timotimo tano na isa ini a sowa-sowa sii ko Allahu Ta'ala. Aya bo kiyatimotimo tano na sabap ko pangangawid tano sangkaya pagari tano na sogoan o agama so kapagisaisa, nago kapamagogopa. Di sabap a miyakapiyapiya limo. Aya bo iniyan rktano o Allahu Ta'ala na simba, sowa-sowa sii ko Allahu Ta'ala. Na isa ini a manga simba sii ko Allahu Ta'ala.